Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 448. Aji laga Pavitra Kitab puri bole tu Suruti chapters 43 and 44. Suruti chapter 43. Joseph laga kukai khan Benjamin logote Egypt te wapas jaise. Aru utu jaga te ekdam kha lua napa hoise. Aru enika hoise, jetia tai khan utu bichon khan kha luise, je tai khan Egypt para anise, tai khan baba tai khan ke koise, "Aru bi jabi, ami khan nimite olop kha lua kinibi." Aru Juda tai logote kotha kurise, koise, "Utu manu thik pura ami khan ke janai dise. Koise, 'Apuni khan ami ke nasabo, jiman tok apuni khan bhai apuni khan logote nahobo. Apuni ami khan bhai ke ami khan logote pathaise koile, ami khan niche jabo aru apuni nimite kha lua kinibo. Hoile bi apuni tai ke na phuthabo koile, ami khan niche najabo. Kile koile, utu manu ami khan ke koise, "Apuni khan ami ke nasabo, jiman tok apuni khan bhai apuni khan logote nahobo." Aru Israel koise, "Kile apuni khan ami ke iman bia kuri ase? Jinika utu manu ke koise, apuni khan laga aru bi ekta bhai ase na nai?" Aru tai khan koise, "Utu manu ami khan laga kotha kara pura hudise, aru ami khan laga ghor manu khan laga koise, 'Apuni khan baba etia bi jinda ase? Apuni khan laga dusra bhai ase?' Aru ami khan itu kotha khan hisab te jawab dise. Ami khan kinika jane tai kobo, 'Apuni khan bhai ke niche anibi?'" Aru Juda nijor baba Israel ke koise, "Utu chokora ke ami logote phathabi, aru ami khan uthibo aru jabo. Titia ami khan jinda thakibo aru namoribo. Duijon bi ami khan aru apuni aru ami khan laga chutu khan bi. Ami tai laga jima hobo. Ami hat pura apuni tai ke bisaribo. Ami apuni osor te tai ke ania nai koile, aru tai ke apuni age na rakhile, titia ami ke hodai itu laga budnam bukhibo dibi. Kile koile ami khan rukhia nai koile, je hoile bi etia ami khan dusra bar wapas ahibo asile." Aru tai khan baba Israel tai khan ke koise, "Etia enika hobo lage koile, itu kuribi. Apuni khan borton te itu jaga laga bhal guti khan lobi, aru lui jabi utu manu nimite ekta inam, olop molom aru olop mau bani, masala khan aru mayar pata khan, badam khan aru khuri badam khan, aru nijor hat te dui bar bisi poisa lobi. Aru utu poisa je apuni khan laga bosta muk te aru bi anise, nijor hat te itu aru bi thuribi, hobo pare itu ekta galti asile. Nijor bhai ke bi lobi, aru uthibi, utu manu osor te aru bi jabi. Aru Shaktiman Ishwar utu manu age apuni khan ke morom dibi, titia tai apuni laga dusra bhai ke phathabo, aru Benjamin ke. Ami nijor bacha khan ke charibo lagise koile, ami charibo." Aru utu manu khan utu inam luise, aru tai khan nijor hat te dui bar bisi poisa luise, aru Benjamin ke, aru uthise, aru niche Egypt te jaise. Aru Joseph age khara hoise. Aru jitia Joseph Benjamin ke tai khan logote dikhise, tai nijor ghor laga raja ke koise, "Itu manu khan ke ghor te anibi, aru katibi, aru tayari kuribi. Kile koile, itu manu khan din te ami logote khabo." Aru utu manu Joseph koa nisina kurise, aru itu manu utu manu khan ke Joseph ghor te anise. Aru utu manu khan bhoi lagise, kile koile tai khan ke Joseph ghor te anise. Aru tai khan koise, Utu puisa ji ami khan laga bosta khan te poila bar wapas kurise, itu nimite ami khan ke bitor te anise. Titia tai ami khan ke bisaribo aru ami khan opor te giribo, aru ami khan ke kinia nokor khan banabo aru ami khan laga gatha khan ke. Aru tai khan Joseph laga ghor laga nokor osor te ahise, aru tai khan ghor laga dorja te tai logote kotha kurise. Aru koise, "O master, ami khan hosa pura poila bar niji kha lua kinibo ahise. Aru enika hoise, jitia ami khan hotel te ahise, tate ami khan nijor bosta khan khulise, aru sabi, sob manu laga puisa nijor bosta muk te asile. Ami khan laga puisa pura ojon te, aru ami khan itu nijor hat te aru bi anise. Aru dusra puisa ami khan nijor hat te nije anise, kha lua kinibole. Ami khan kobo napare kon ami khan puisa ami khan bosta khan te rakhise." Aru tai koise, "Apuni khan shanti hobo ba hobi, bhoi nakuribi. Apuni khan Ishwar aru apuni khan baba laga Ishwar, apuni khan laga bosta khan te dhun dise. Ami logote apuni khan puisa ase." Aru tai Simeon ke ulai kine tai khan osor te anise. Aru itu manu, utu manu khan ke Joseph ghor te anise, aru tai khan ke pani dise. Aru tai khan nijor theng khan dhulaise, aru tai tai khan laga gatha khan ke kha lua dise. Aru tai khan utu inam toyari kurise, Joseph nimite jun din majuti ahibo. Kile koile tai khan hunise, tai khan tate khabole ase. Aru jitia Joseph ghor te ahise, tai khan tai nimite ghor te utu inam anise, je tai khan hat te asile. Aru tai age mati te nijor matha niche kurise. Aru tai tai khan ke kinika ase hudise, aru koise, "Apuni khan baba bhal ase? Utu bura manu jun laga kotha apuni koisile, tai itia bi jinda ase?" Aru tai khan jawab dise, "Apuni nokor ami khan laga baba bhal gao te ase. Tai itia bi jinda ase." Aru tai khan nijor matha khan niche kurise, aru salam janaise. Aru tai nijor suku khan uthaise, aru nijor bhai Benjamin ke dikhise. Tai ama laga chokora aru koise, "Itu apuni khan laga chutu bhai ase, jun nimite apuni khan ami ke koisile?" Aru tai koise, "Ishwar apuni phine morom hobi ami chokora." Aru Joseph joldi kurise, kile koile tai nari khan tai bhai nimite bikhaise, aru tai kandibole jaga bisarise, aru tai nijor kamra te ghusise, aru tate kandise. Aru tai nijor mukh dhulaise, aru bahar te jaise. Aru niche ke rukhaise, aru koise, "Kha lua rakhibi." Aru tai khan rakhise tai nimite alag pura, aru tai khan nimite alag pura. Aru utu Egypt jati khan nimite jun tai logote khai thake, alag pura. Kile koile Egypt jati khan Hebrew jati khan logote nakhabo. Kile koile itu Egypt jati khan nimite ekta ghin ase. Aru tai khan tai age bohise, puila jonom tai laga jonom niyom hisab te, aru chutu tai umor hisab te, aru utu manu khan ekjon dusra ke aschurit hoise. Aru tai luise, aru tai age pura tai khan nimite kha lua pataise. Hoile bi Benjamin laga kha lua tai khan sob pura panch bar bisi asile. Aru tai khan mudu khaise, aru tai logote khushi hoise. Suruti chapter 44, Harai ja cup. Aru tai nijor ghor laga nokor ke janai dise koise, "Utu manu khan laga bosta khan kha lua pura bhorta kuribi, jiman tai khan bukhibo pare, aru sob manu laga poisa nijor bosta muk te rakhibi. Aru rakhibi ami laga cup, utu chandi cup, chutu laga bosta muk te, aru tai laga bichon poisa, Aru tai utu khuta hisab te kurise, ji Joseph koise. Jitia phijor laga ujala hoise, utu manu khan ke jabo dise, tai khan aru tai khan laga gatha khan. Aru jitia tai khan town bahar te jaise, aru itia bi bisi dur nohoi, Joseph nijor nokor ke koise, "Uthibi aru manu khan piche jabi, aru jitia apuni tai khan ke dhuribo, tai khan ke kobi, 'Ki nimite apuni khan bhal ke bia inam dise? Itu utu nohoi, ji pura ami malik khai thake, aru ji pura thik tai bhabuna jane, apuni khan inika kuri kine bia kurise.'" Aru tai tai khan ke dhurise, aru tai tai khan ke thik itu khuta khan koise. Aru tai khan tai ke koise, "Ki nimite ami malik itu khuta khan koise? Ishwar nakuribi apuni nokor khan inika kuribo. Sabi, utu puisa ji ami khan nijor pusta khan muk te paise, ami khan aru bi apuni osor te anise Canaan desh pura. Kinika dine hoile ami khan apuni malik ghor pura chandi nohoile suna chor kuribo? Apuni nokor khan jun pura itu pabo, duita bi tai ke muribo dibi, aru ami khan bi ami malik laga kinia nokor khan hobo." Aru tai koise, "Itia bi itu apuni khuta khan nisina hobo dibi. Tai jon logote itu pabo ami nokor hobo, aru apuni galti nathakia hobo." Titia tai khan sob manu julti nijor bosta niji mati te rakhise, aru sob manu nijor bosta khulise, aru tai bisarise, aru dangor pura suru kurise, aru chutu te jaise, aru utu cup Benjamin laga bosta te paise. Titia tai khan nijor kapur khan phataise, aru sob manu nijor gatha te buhise, aru town te wapas jaise. Aru Juda aru tai bhai kokai khan Joseph ghor te ahise. Kile koile tai titia bi tate asile. Aru tai khan tai age mati te girise. Aru Joseph tai khan ke koise, "Ki kam ase itu ji apuni khan kurise? Bhabia nai, apuni khan ami nisina manu ji hoile bi bhabona janibo?" Aru Juda koise, "Ki kobo ami khan ami malik ke? Ami khan ki kobo? Nohoile kinika ami khan niji ke sapha kuribo? Ishwar apuni nokor khan laga galti paise. Sabi, ami khan ami malik laga nokor khan ase. Duita bi ami khan aru tai bi jun logote utu cup paise." Aru tai koise, "Ishwar nokoribi, ami inika kuribo. Hoile bi utu manu jun hat te utu cup paise, tai hobo ami nokor. Aru apuni khan hoile, apuni khan shanti pura opor te nijor baba osor te jabi." Juda Benjamin nimite morom mangise. Titia Juda tai osor te ahise aru koise, "O ami malik, apuni nokor ke ami prarthana kuri ase apuni ke. Ekta khuta kobo dibi ami malik khan kan te. Aru apuni khung apuni nokor opor te chulibo nadibi. Kile koile apuni bi Pharaoh nisina ase. Ami malik nijor nokor khan ke hudise, koise, 'Apuni khan laga ekta baba ase, nahoile ekta bhai?' Aru ami khan ami malik ke koise, 'Ami khan laga ekta baba ase, ekta bura manu, aru tai bura sal laga ekta bacha, ekjon chutu, aru tai kokai murise, aru tai ama laga ekla ase, aru tai baba tai ke morom kore.' Aru apuni, apuni laga nokor khan ke koise, 'Tai ke niche ami osor te anibi, titia ami nijor suku khan tai opor te rakhibo.' Aru ami khan ami malik ke koise, 'Utu chokora nijor baba ke chari bole naparibo. Kile koile tai nijor baba ke charise koile, tai baba moribo.' Aru apuni, apuni laga nokor khan ke koisile, 'Jiman tok apuni khan laga chutu bhai niche apuni khan logote na ahibo, apuni khan ami muk nasabo.' Aru enika hoise, Jetia ami khan opor te apuni laga nokor ami baba osor te ahise, ami khan taike ami malik laga kotha khan koise. Aru ami khan baba koise, aru bi jabi, aru ami khan nimite olop kha lua kinibi. Aru ami khan koise, ami khan niche jabo naparibo. Ami khan laga chutu bhai ami khan logote ase koile, titia ami khan niche jabo. Kile koile ami khan utu manu laga muk sabo napabo, jiman tok ami khan laga chutu bhai ami khan logote nahobo. Aru apuni laga nokor ami baba ami khan ke koise, apuni khan jani ase, ami maiki ami nimite duita chokora bukhise. Aru ekta ami pura ulai jaise. Aru ami koise, je hoile bi taike patai kene tokra khan kurise. Aru titia pura ami taike dikha nai. Aru apuni khan itu bi ami pura luise koile, aru taike bia hoile apuni khan anibo niche ami laga buka chuli khan mon dukh pura khopor de. Itia itu nimite jitia ami ahibo apuni laga nokor ami baba osor te, aru itu chokora ami khan logote nahobo, dikhai ase, dikhi ase, tai jibon itu chokora laga jibon logote bandi kene ase. Eneka hobo, jitia tai dikhibo utu chokora ami khan logote nai, titia tai moribo. Aru apuni nokor khan anibo niche apuni laga nokor ami khan baba laga buka chuli khan mon dukh pura khopor de. Kile koile apuni laga nokor utu chokora nimite ami baba osor te ekta jima hoise. Koise, ami taike apuni osor te ania nai koile, titia ami hodai ami baba osor te itu galti bukhibo. Itu nimite, itia itu nimite ami prarthana kuri ase apuni ke, utu chokora bodoli apuni nokor ke ekta kinya nokor hoi kene ami malik logote thakibo dibi. Aru utu chokora ke tai kokai khan logote opor jabo dibi. Kile koile kinika ami opor te ami baba osor te jabo? Aru utu chokora ami logote nathakibo. Hobo pare ami utu bia sabo je ami baba opor te ahibo. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru Pavitra Atma he apuni khan jibon te asurit kam hobole dibo. Ishwar sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.